Black Dial тобының жанкүйерлеріне айтар жаңалықтары бар. Нақтырақ білу үшін жігіттердің өздерінен сұрайық. Яғни біршама әндер болады, соны бұйырса күтіңіздер. Алда барлығы керемет жаңалықтар болады деген сөз береміз. Көп сөйлегенді ұнатпайтын жігіттер ештеңенің басын ашып айтқан жоқ. Мүмкін ұзақ күттірген жаңа туындыларыңыз жақын арада шығатын болар. Жақын арада деп мен бәрін ашып айтқым келмейді, себебі бұл жерде жалғыз ғана біздің қатысымыз жоқ. Көптеген жаңалықтарды Instagram парақшамыздан білулеріңізге болады. Өкінішке орай, Black Dial-дықтардың аузынан сөз шығара алмағаннан кейін, олардың продюсері Есболат Беделханға хабарластық. Сөйтсек, олар тұңғыш үнтаспа дайындау үстінде. Оның ішінде 6-7 ән болмақ. Ал альбомның ішіндегі бірінші композицияны жазған Ерболат Беделхан. Ол жігіттерге қандай туынды сыйлайды деп ойлайсыздар? Оны жаңа үнтаспа жарыққа шыққанда білетін боламыз.